Ayen uran d wayen nnan. Ayen uran d wayen nnan, d tadwilt n yal ddurt sɣur Akli Qasi. Ɣer tmacinin d Ɛetman Cerfer, ma yella ara ssufeɣ n tedwilt am leɛwayed, d gma-tneɣ Ḥafiḍ Cellaṭ. I kunwi, a kunemti d-ittabaɛen tadwilt Ayen nnan akked wayen uran i d-yettuɣalen yal ass n ttlata ɣef 5:15, ur d-iniɣ azul merra fell-awen, ansuf yes-wen, merḥba yes-wen, s lferḥ d ameqqran ad nemlil akka jmiɛ am leɛwayed, nettɛaraḍ nettak tugniwin, neɣ nettak akka ttawil, nettak tagnit i yimyura, i wid merra iqeddcen ɣef yidles, ama n teqbaylit, tarumit, taɛrabt, awi-d kan ad nili di lfayda-nwen. Ass-a, d yiwen inebgi n lḥerma i d-yerzan ar da la Radio Ṣṣumam, i wakken ad d-nawi ameslay ɣef tlata n yidlisen-ines, akka-yi i d-yewwi ar daya, anida k-yiri ifassen-nneɣ, ad neɛreḍ i wakken ad nesqerdec akka ameslay yid-s s kra isteqsiyen, i wakken ad d-nesqucceḍ cwiṭ akka n tiktiwin deg wayen merra yettaru, wa d Mass Ḥalim Behluli, uma d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ḥalim Behluli, i d-iqeblen leɛruḍ-nneɣ, merḥba yes-k. Azul fell-awen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i ɣ-d-isawlen ar dagi. Tanemmirt-nwen. Akka d lwaǧeb, Ḥalim a gma. Nekkni daɣen d lferḥ d ameqqran daɣen ad nemlil akka yid-k, dagi lplaṭu la Radio Ṣṣumam, i wakken ad d-nawi ameslay ɣef trois ouvrages i d-tewwiḍ akka, ɣef tlata n tektabin, tlata yedlisen i d-tewwiḍ, sin d ayen yerzan akka tamedyazt, c'est des recueils de poésie, wis tlata, c'est une écriture romanesque, ma nezmer ad s-nsemmi akka, entre guillemets, mais c'est pas du roman, mais ad neɛreḍ i wakken ad d-nawi ameslay fell-as. Ad neɛreḍ kan i wakken ad d-nawi izwal i txedmeḍ, neɣ les titres des deux premiers recueils de poésie. Yiwen tsemmaḍ-as Leǧhud n tafat, wayeḍ, wis sin tsemmaḍ-as Tiwura n tafat. Akka Leǧhud n tafat akked Tiwura n tafat, i sin d-issen, ils ont une version bilingue, s trumit, s tmaziɣt. Akka-ya. Akka. Wis tlata i d-yeffɣen deg useggas n 2014, d ajdid kan, c'est le troisième. Akka, a Ḥalim, ma tesɛiḍ lḥaǧa i tt-id-ternuḍ, i d-rectifier tura, sawa ɣur-i. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, les livres-ayi, ssufɣeɣ-ten-d en même temps. C'est, mačči le troisième, 2014, mais ssufɣeɣ-ten-d i tlata f yiwet n tikkelt. 2014, 2014, akk i d-ffɣen i tlata. I tlata. I tlata. I s kraḍ. Très bien, mala Ḥalim. Donc, le troisième titre, d ayen umi tsemmaḍ, tessufɣeḍ-t-id s tutlayt n trumit, La belle vie aux yeux du Créateur. Voilà. Voilà, donc, zi-s azal n 65 isebtar. 65 akka isebtar. I neɛreḍ i wakken ad d-nawi ameslay qbel deg sin les recueils de poésie, neɣ sin wammuden n yisefra. Asteqsi-inu amezwaru a Ḥalim. Awal-ayi, neɣ isem-ayi n tafat, yettuɣal-d di yal tikkelt, deg umenzu akked d wis sin. Anda i yella sser wannect-a? Ad k-d-iniɣ, i d-ḥekkuɣ yiwet, lliɣ nekk asmi ɣareɣ di lycée, lweqt-nni, les années 90, bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ un recueil de poésie. Parce que xedmeɣ tamedyazt deg zik, asmi d abesṭuḥ kettbeɣ, ttasen-iyi-d isefra, et cetera. Umbeɛd ttɛaraḍeɣ ddmeɣ-as imru, bac ad aruɣ, ad d-xedmeɣ adlis, d abesṭuḥ, un recueil. Ur zmireɣ ara. Cukkeɣ am akken ttwaqqneɣ. Tcudd. Am akken cuddeɣ lweqt-nni, ur zmireɣ ara. Ak. Ma ddmeɣ-as stylo, ad aruɣ. Umbeɛd, almi d environ 2 ans deg lpasi ayen ɛeddan, iweḥḥa-yi-d Rebbi lḥaǧa. Ɛelmeɣ yuɛer lḥal bac ad yamen ḥedd annect-agi. Meɛna, d ayen i yellan, ayen i walaɣ nekki, je suis témoin. Nekki ad t-d-inin, nekki umi i t-iɛacen, d nekki i yellan témoin n wannect-nni. Beddeɣ, sɛiɣ une chambre deg uxxam, beddeɣ la porte-fenêtre, mbeɛd walaɣ ṭṭufan. Yesɛa sin wafriwen deg uɛrur-is, ittali, yelsa ṛupa armi d ticrar-is. D acebḥan, ittali ɣer yigenwan. Subḥanak Allah. Lṭufan-ayi, zzin-as yitran, ttfeǧǧiǧen. Mbeɛd mi yuli, yewweḍ ɣer yiwet lǧiha, sliɣ yenna-yi-d muqel ɣer tama-inu tayeffust. Mi muqleɣ, acu i ẓriɣ? Ẓriɣ sin n tewwura, ceɛlen, muggent, ceɛlen ṭṭaq. Ldint. Ldint, ldint. Umbeɛd ldint, qqiment akken sin n tewwura-nni. Zdaxel d acu i yellan? C'est une couleur verte. Qqaren-ak d lǧennet i d-qqaren, ur neẓri ara. Deg yimir-nni, I xedmeɣ tlata, i kmasiɣ idlisen-ayni, ddmeɣ-d. Tayi lḥaǧa i k-ipusen, yeɛni, tayi i yefsin ayen yettwacuddeɣ, ayen iɛeddan. Tayi d-ifkan afud i wakken ad teɛreḍeḍ ad tketbeḍ. Voilà, ad ketbeɣ, ad ssufɣeɣ déjà xedmeɣ-t-id deg le premier livre. Ẓriɣ deg tezwart-nni, deg la préface. Voilà, xedmeɣ-t-id. Wa, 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 d ayen i d-tesfehmeḍ d aya. Ssin ɣer da, ma neɛreḍ kan nemmeslay-d akka, ɣas ulamma ad nekcem cwiṭ ɣer umecwar n lkulig-nneɣ Mass Meḥruc Ḥasen, akka s-nni ilan ssmaḥ, meɛna ila la tuɣal ɣur-s, laxaṭer akken i neqqar, c'est la rubrique-nni-ines, c'est la tranche-nni-ines yerzan akka tamedyazt. Meɛna akken i neqqar azwel n tedwilt-nneɣ ayen nnan d wayen uran, donc d ayen i d-icudden merra ɣer tsekla. Isefra-ayi merra, ya menḍra, d ayen yuɣalen akka, akka tenniḍ akka, lesnin iɛeddan merra akken ma nnan, neɣ yella wayen i txedmeḍ d ajdid seg yimir ɣer da? Ixelṭen. Nekki l'essentiel isefra-yi ddmeɣ-d, ɣur-i environ plus de 2000 poèmes, environ, parce que tzemreḍ ad d-taru, jmeɛ-iten. Ddmeɣ-d cwiya, neɣ ddmeɣ widak-nni yesɛan akkenni, akken s-qqaren d'actualité, par exemple. Akka am usefru, qqar-as laxer n zzman dinna, par exemple. C'est de l'actualité. Ddmeɣ-d cwiya cwiya, alors deux recueils de poésie. Voilà, xedmeɣ l'adaptation des textes-nni en français, en français simple. Voilà. La traduction des poèmes-ayi, a Mass Ḥalim Bahlouli, d kečč i t-yassurin neɣ yak akken i k-iɛawnen? Xaṭi, c'est l'adaptation d nekk i tt-ixedmen. Kečč i tt-ixedmen. Lxedma ayen i xedmeɣ, akkit nekk i tt-ixedmen. Voilà. Ya menḍra Mass Bahlouli, madam aql-ik avec une langue étrangère, d taṛumit, ya menḍra tɛerḍeḍ i wakken ad tessutreḍ akka wid yellan deg unnar, ad k-fken akka tamuɣli-nsen deg wayen yerzan akka tira n tṛumit, tira n tmaziɣt? S tidet, llan wid ssneɣ bac ay ɛawnen, même deg tira n tmaziɣt ay d-ketben, s tidet, d ayen yesseḥzanen. Ttafeɣ toujours ur ttbaddaden ara. Ayen yellan yella. Ad s-iniɣ ay d-ketbeḍ s tmaziɣt, ad d-inin umbeɛd, ad d-inin tikkelt nniḍen. Xersum yakan i useɣti, les corrections déjà. Voilà, nekki je demande même les correcteurs, nniɣ-as ḥwajeɣ des correcteurs. Parce que yezmer ad ɣefleɣ deg lḥaǧa, ad tili faute d'orthographe. C'est sûr. Ur yettbaddaden ara. Amek i xedmeɣ yiwet n tikkelt, tɛedda, nniɣ-as ad kemmleɣ weḥd-i. D tamara. Donc, sin ay wammuden isefra, akken i d-nniɣ, llan yeqdimen, llan yimeẓyanen. Meɛna mi ara neɛreḍ i wakken ad nemmeslay ɣef la thématique neɣ ijdal yisefran-inek, d uxliṭen, ssefra d amyal, di yal akka tagnit tefkiḍ-as lḥeqq-is, ama d ayen yettcudden ɣer tmeṭṭut, tayri, ddunit, leɛwayed, ayen merra i d-izzin merra ɣer tudert n umdan, tefkiḍ-as lḥeqq-is seg yisefra-ayi. Akka. Ma ad nemmeslay tura, win ɣer la disponibilité-nsen. Win yebɣan akka tura d-ismeḥsisen akka lawan, yebɣan yeɛni ad ẓren et tout. Mass Ḥalim, yeɛni, est-ce que la distribution-nsen, yeɛni, sont disponibles, yeɛni, dagi, di tmurt n Leqbayel, neɣ deg waniwa amkan, neɣ? Adlis-nni s tlata, am Les Portes de Lumière, tiwwura n tafat. Win ad nuɣal ɣer ɣur-s ad nemmeslay cwiṭ fell-as. Am Lǧud n tafat, Les Forces de Lumière, neɣ am le troisième, La Belle Voix du Créateur, sont disponibles deg lawila n Bgayet, dans huit librairies. Amizur yiwet, un point de vente, Leqṣer un point de vente. Et la promotion, mazal ur texdimeḍ aucune promotion-nsen, yeɛni, la vente dédicace, neɣ la participation, kra n temliliyin akken i d-icudden ɣer akka, ɣer yidlisen, mazal? Ur tparticipiḍ ara deg ḥedd n temliliyin? Participer déjà deg festival de théâtre national amateur i yeḍran Amizur, wa d Amizur i iɛeddan. Xedmeɣ la vente dédicace dinna. Deg lmudda utaya. Lmudda iɛeddan. C'était bien réussi pour moi, puisque c'est un début. Fkan-iyi-d un diplôme de participation dinna, offert par le président de l'APC d'Amizur. Xedmeɣ daɣen nekk un café littéraire à Sidi Ali. C'est bien. Il a bien réussi. Xedmeɣ une conférence, débat. Xedmeɣ une Iberbacen, bien sûr. Xedmeɣ daɣen Iberbacen. Iberbacen weḥd-s. Voilà. D'accord. Pour l'instant, d ay xedmeɣ. Uqbel kan ad nɛeddi ɣer le troisième titre-ayi, La belle vie aux yeux du Créateur. Je suis curieux, ẓriɣ ismawen-ayi fkiḍ akka, yeɛni, bon, tiwwura n tafat, c'est bon, tenniḍ-d taqsiṭ i d-yeḍran did-k, nefhem-itt-id, d ayen igerrzen. Lǧud n tafat-ayi, je suis curieux, yeɛni, ad fehmeɣ le sens, lmeɛna, yeɛni, n wawal-ayi. Bon, mi ara tt-id-ɣer lǧud n tafat, c'est clair. Ayen yellan sufella iban. Mais mi ara nkerreb akka ciṭuḥ n zzis, d acu i tebɣiḍ ad tqesdeḍ, Mass Ḥalim Bahlouli? Ad k-d-répondi. Tura, bɛed fkiɣ un sens exact i Rebbi. Parce que Rebbi ulac win i t-nḥemmel ara, akken nettwali, d Rebbi, c'est notre créateur. D Rebbi n ddyanat merra. Akka. Leǧhud n tafat, lmeɛna yettɣur bɣa ad sbeyneɣ l'image n ṣṣeḥ n Rebbi. Rebbi d leḥmala, Rebbi d tayri, Rebbi d leqder, Rebbi d tafat, en général. D'accord. Voilà. D acu i cuddeɣ nekkini. D wa i d lmeqsud n lmeqsud n leǧhud n tafat. Tanemmirt, tanemmirt, d ayen igerrzen nezzeh, nezzeh. Donc, i wid iḥemmlen aḥric n tmedyazt, ad ɛawdeɣ wa d-alseɣ izwal n Mass Ḥalim Bahluli, les deux recueils, yiwen isem-is Lǧuhd n tafat, wayeḍ isem-is Tiwura n tafat. Ihi, ad nuɣal ɣer le troisième titre, Mass Ḥalim Bahluli, La belle vie aux yeux du Créateur. Il y a deux disciplines yes. D aya icbi Rebbi, ilaq ad yi-tɛiwneḍ mliḥ, laxaṭer mačči d ayen isehlen, il y a la partie philosophique, il y a la partie psychologique, il y a la partie sociale et tout ça. Mais asteqsi kan d ameẓyan, Mass Ḥalim Bahluli. D acu i yettɛassa Ḥalim Bahluli? Quel est son objectif? D acu d iswi-inek deg udlis yecban wagi? Adlis yecban wagi, cukkeɣ, mačči cukkeɣ kan, zemreɣ ad d-iniɣ lebɣi n Rebbi. Mačči, parce que nekk ma tant que nettɛic di tmetti, la société, ttwaliɣ d acu iḍerrun. Ttwaliɣ amenɣi gar uxxam d uxxam, ttwaliɣ amenɣi gar tayemmat, ttwaliɣ amenɣi gar lǧar d wayeḍ, ttwaliɣ lɛibad ur ttemsefhamen ara. Akken i s-qqaren, de plus en plus le niveau abaisse, il s'abaisse. Umbeɛd, gar le couple, par exemple. Umbeɛd sqedceɣ chaque lḥaǧa, fkiɣ-as azal-is. Chaque lḥaǧa, chaque taɣawsa fkiɣ-as azal-is. Laxaṭer ma nɣer akka deg livre-ayi, l'exemple ɣef wacu i d-thedreḍ, le fruit de la fidélité. Par exemple, voilà. Donc, ayen i d-yettaken deg wayen lɛali d wayen i d-yettaken deg wayen n diri. D acu i d-yettilin, lɣella n wayen mi ara tili lḥaǧa tbedd ɣef iẓuran-is, ɣef tigejdanin-is iṣeḥḥan, d acu ara d-tefk? Lḥaǧa ayweq i yella ciṭuḥ-nni lixṣaṣ, d acu ara d-tefk? Voilà. Keččini, Mass Ḥalim Bahluli, ameḍra d win iɣaren akka le domaine psychologique, la psychanalyse, teɣriḍ akk annect-agi? Non, xaṭi, la franche vérité, ur ɣriɣ ara annect-agi. Ur ɣriɣ ara annect-agi. La, donc, kečč d ddunit i k-yesseɣran, ma nezmer ad d-nini akka. Ddunit, voilà. Ddunit i k-yesseɣran. Ma ara d-nini tura, les signes d'infidélité de l'homme. Ma d-nini les signes de l'infidélité de l'homme, d'ailleurs, ça relève de la psychologie. C'est la psychosociale, la spirituelle, voilà. Keččini, c'est un don, i tesɛiḍ, ma la leḥsab-ayi. Madam, nit ur ɣriɣ ara, ur ttbiɛeɣ ara, yeɛni, leqraya taɛlayant. Je suis curieux, yeɛni, amek i tessawḍeḍ i wakken ad d-tefkeḍ nnaṣayeḥ-ayi akkit, deg wayen i d-icudden akka-ya tussna, i yuḥwaǧen telqi, i yuḥwaǧen leɛtab, i yuḥwaǧen leqraya taɛlayant. Bɣiɣ ad d-nawi lḥaǧa uqbel f le titre-nni, ma wicqa. Bien sûr. Le titre-nni, c'est une voix i sliɣ. Sliɣ-as le 16 mars 2008 à 17 heures. Tuɣ-t-id même deg livre-nni. À 17 heures, c'est une voix douce. Sliɣ-as yenna-d la belle vie aux yeux du Créateur. Sliɣ-as, ddmeɣ-d lkaɣeḍ, uriɣ-t i twerqet, ketbeɣ la date, ketbeɣ l'heure. Jemɛeɣ-t kra, jemɛeɣ-t. Mais asmi d-xedmeɣ sinayi n tmedyezt, usan-d iɛewwisen bac ad d-ssufɣeɣ. Akken s-qqaren kul ɛeṭṭla fiha ṣṣalḥa, xedmeɣ d troisième. D'accord. Voilà. D'accord. Way daɣen, ur neẓri ara ma yella txedmeḍ-as daɣen une promotion i livre am sin ay imezwura. C'est pareil. C'est la même chose. La même chose. Mais l'écho, je pense, ça va être l'écho beaucoup plus, wala les deux autres. Les demandes, oui, oui, le troisième, ma teẓram akka d-asen, teẓram akka ddmen direct le livre. Direct le livre. Qqaren-ak il est très, très intéressant. Acḥal i k-yeṭṭef wussan, a Mass Bahluli? Le quatrième livre, le troisième livre, oui, il n'a pas plus de 4 heures. Oui. Au micro directement. Au micro. Au micro. Leɛca, 3 heures du matin, 1 heure du matin. Ni le brouillon, ni le manuscrit, ni rien du tout. Ni le manuscrit. Les deux premiers, xedmeɣ zzi-sen. Ɛettabeɣ, ttɛiwideɣ. Mais le troisième, xedmeɣ sur PC. Pendant environ, on peut pas être sûr, 4 heures. Tura, ayen i d-yettcudden ɣer lekdeb-a, d ayen ibanen, d ayen i d-, mais l'idée en elle-même. Tikti-ines, tiktiwin, parce que ma ad iɣer livre-ayi, ad d-isfayed deg tiktiwin, ad d-isfayed deg tmusniwin. Tikti, nniɣ-ak-d yakan, kima ttmuquleɣ la société, yettɣiḍ-iyi lḥal. Mais tu prends des notes. Je prends pas de notes. Je prends note, teṭṭef deg uqerruy-iw, annect-nni. ttaṭṭafeɣ deg uqerruy des visions. Ẓriɣ amek ad d-sfehmeɣ annect-agi. Yettɣiti lḥal ma ẓreɣ, par exemple, des signes d'infidélité de l'homme, de la femme, ma ẓreɣ yiwen yekkat mmi-s, ma ẓreɣ, par exemple, amenɣi gar lǧar d wayeḍ, ma ẓreɣ, par exemple, ttemsefhamen lɛibad, mbeɛd annect-a yettnejmaɛ deg wul-iw, deg uqerruy-iw. Mbeɛd mi, après, yiwet n tikkelt kan, ferrɣeɣ-d kullec zdaxel n wedlis-nni. Ccɣel aqerruy-iw comme un ordinateur. Tura Ḥalim, win aɣ-d-ittḥessisen tura, il est curieux. Yesɛa leḥṛaṛa i wakken ad ifhem. Ad ifk asteqsi i leɛmer-is. Ad s-yini, amenḍar tura Ḥalim Behluli, il est observateur, yettwali, iketteb-d, neɣ Ḥalim Behluli yettwali, yettak-d tifrat deg livre-agi? On peut dire les deux. Parce que ttwaliɣ, kettbeɣ-d, c'est une preuve vivante. Fkiɣ-d tifrat zdaxel, parce que ma yeɣra yiwen le signe, yella deg l'infidélité, wa ad iɣer le signe d'infidélité-nni, neɣ lferwi d'infidélité, yezmer ad yuɣal ɣer deffir, deg lexdayem-is, par exemple. Parce que ad d-terwi axxam-is, la société ad truḥ, ad d-terwi dderya-s, ma yesɛa dderya. D ayen ur nlaq ara annect-nni, d ayen diri. Ulac geddam la fidélité, ulac geddam lehna, ulac geddam lḥerma, en général. Ma ara nɣer le titre nniḍen, toujours deg le même ouvrage, La belle vie aux yeux du créateur. Tketbeḍ-d le titre, Le message à tous les parents d'un monde. Page 60. Asebter wis 60. Voilà, c'est un message à tous les parents, parce que ẓriɣ tura, ar tura mazal aql-aɣ presque en 2005, llan lɛibad ar tura mazal ttaken i yessi-tsen, par exemple, amedya, divorce. Ar tura mazal, ssneɣ lɛibad fkan-ten divorce, ur tebɣa ara, ur teɛjib ara, ad tt-fken divorce. C'est vraiment très malheureux. Nettat iɛacen waḥed urgaz, mačči, iban nniɣ-d, ur tfursit ara yessi-twen, ad zewǧent lwaḥid wigi ur bɣant ara. D ayen ur nlaq ara. Mais Ḥalim Behluli, Ḥalim Behluli, yenna-yas ciṭuḥ, yenna-yas ciṭuḥ i terwiḥt, ciṭuḥ i telwiḥt. Il y a d'ailleurs, on remarque un paradoxe. Il y a ciṭuḥ n tanaqud s taɛrabt akken. D'une part, ad tmeslayeḍ, ad teqqareḍ belli ilaq lḥerma, ilaq win, leɛwayed, ilaq win. Meɛna, d'autre part, il y a la partie-nni anida les parents, c'est comme si am akken ur ten-d-igir lḥal ɣer tikli n dderya-nsen. D ay bɣiɣ ad fehmeɣ kan amek. Xaṭi, ur d-nniɣ ara, nniɣ-d lḥerma d ṣṣeḥ. Ur d-nniɣ ara contre le respect, par exemple. Nniɣ-d, j'ai bien précisé, nniɣ-d ur ilaq ara ababit ad ifursi yelli-s ad tezweǧ d win ur tebɣi ara. D'accord. Voilà, c'est bien précisé. Donc, ilaq ad tezweǧ d win i tebɣa. D win i tebɣa, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara isem lmektub-is. Ilaq ara ad tfursiḍ-tt. Ad teɛmel. Voilà. Parce que forcé, tettɛic une vie dans l'imagination après. Tenniḍ daɣen entre une famille et une autre, entre un quartier et un autre, entre un village et un autre. D'ailleurs, ça relève de la sociologie. Nezmer ad nini, c'est purement de la sociologie, c'est-à-dire amek tetteddu tmetti-nneɣ, yeɛni deg leɛwayed-nneɣ, axaṭer llan ttilin-d imennuɣen gar twaculin, ttilin-d imennuɣen gar leɛrac, gar tuddar et tout ça. F le point-ayi, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ a Ḥalim? Le point-ayi d ayen yellan ar tura, mazal ar tura llant timnaḍin, par exemple, un simple, un faux problème entre, par exemple, aqcic d uqcic, zeɛma tili la famille à la famille. Ar tura, c'est vraiment très malheureux. Neɣ taddart ɣer taddart, ar tura. Il faut ad tezwir leḥder n leɛqel. Voilà. Kečč a Ḥalim Behluli, mbeɛd mi d-tessufɣeḍ les ouvrages-ayi, tenniḍ-d ayen yellan deg wul-iw, d ayen yellan deg uqerruy-iw, xedmeɣ-t-id. Ur heyyaɣ iman-iw et tout ça, yusa-d weḥd-s. Ketbeɣ-ten. Ya manḍara tura mi d-ffɣen akka, c'est-à-dire, akken i qqaren, lebɣi-k yewweḍ. Ayen i tebɣiḍ ad txedmeḍ yelḥeq. Oui, bien sûr. Am win yesɛan ṭṭlaba, une fois yerra-tt, dayen, c'est bon. Oui, bien sûr. Neɣ mazal amecwar, mazal l'observation, mazal allen-ik ttmuqulent timsal, mazal ur tent-id-teddireḍ ara, mazal ur tent-id-tektibeḍ ara, mazal ad tent-id-tektibeḍ ɣer zdat. Oui, c'est possible, parce que déjà, sɛiɣ six recueils deg flash disque-inu, kmaṣiɣ-ten, yiwen ifuk, yiwen livre, l'ouvrage ifuk, atan deg flash disque, xemsa nniḍen kmaṣiɣ-ten. Ça veut dire, mazal amecwar ɣer zdat, inchallah. C'est des recueils de poésie. Xaṭi, c'est un mélange. C'est un mélange. Voilà. C'est un mélange de la poésie, ila f leḥwayeǧ nniḍen, et cetera. Mi d-tudreḍ tamedyazt, tamedyazt manḍara teqqim kan akken i qqaren di tira, neɣ yella win, yeɛni, deg wiyaḍ yessexdamen akka tamedyazt, ama deg lfen, deg ccna, yella win i k-id-issutren, yeɛni, deg-k i wakken ad cnun akka imeslayen-ik, ad xedmen, ad composin imeslayen-ik? Oui, deg le festival iɛeddan, deg festival théâtre amateur national à Amizour, llan quatre hommes, quatre chanteurs, tella yiwet n teqcict. Ssutren ad s-nexdem isefra bac ad cnun. Voilà. Pour la traduction, Ḥalim, acuɣer ur teǧǧiḍ ara kan en version akka n teqbaylit kan weḥd-s, neɣ d tarumit kan weḥd-s? Pourquoi la traduction aya? Les deux versions i txedmeḍ akka? La traduction deux livres, deux livres mezwura. Ayɣer akka ya? Iwacu, Ḥalim? Parce que ad ddmeḍ asefru, ad s-tefkeḍ i yiwen, ad k-id-traduizi, ad k-id-ixdem des textes, ad k-id-ixdem akken i tebɣiḍ keččini. Iwacu la traduction? Iwacu Adaptation. Iwacu, pourquoi tu es, est-ce que tu es sensible à s'adapter à un titre tarumit? Iwacu? Bac ad s-fkeɣ un sens. Parce que la traduction, ce n'est pas possible. Parce que neẓra, a Ḥalim, parce que amur ameqqran n widak ixeddmen tamedyazt taqbaylit, ttaǧǧan-tt akken c'est des recueils purement, yeɛni, taqbaylit. Wala, wala annect-nni. Mais nekki xedmeɣ-as mliḥ, mliḥ a tayni. Parce que ẓriɣ lɛibad suffɣen-d, des écrivains suffɣen-d s teqbaylit, ǧǧan-tt akkenni. Mais xedmeɣ-as, ufiɣ ilaq ad s-xedmeɣ, ad xedmeɣ un travail fin, d-fkeɣ sens i bɣiɣ nekki. Ad s-xmimeɣ nekki, asefru-nni. Ur ttaǧǧa ara ḥedd ad t-ixdem, yezmer ad d-ifk une idée, mačči akken i tt-bɣiɣ nekki, mačči akken i tt-sɛiɣ. Est-ce que mbeɛd kečč, mbeɛd mi tfukeḍ akka leqdicat-nsen, tu as remarqué belli tella lixṣaṣ deg la traduction, neɣ tkemmel la traduction, neɣ? Nekk ur zmireɣ ara. Zmireɣ ad k-d-fkeɣ ɣas, nǧuweb f annect-ayi, c'est au lecteur. Ay walin. C'est sûr. Ay jujin, ay walin. C'est sûr. Ay neqḍen. Oh, tu n'as pas, yeɛni, reçu, yeɛni, un écho sur le lectorat, neɣ les lecteurs? Lectorat, llan wi k-id-innan, xedmeɣ une traduction très simple. Tsemma ad tiɣrub ṣṭuḥ ad tifhem, ameqqran ad tifhem. Nniɣ-as nekk akken i tt-bɣiɣ yakan, très simple. Voilà. D ayen igerrzen a Ḥalim Bahluli, lxedma igerrzen, mkul ḥaǧa tesɛa un début-ines. Ad nuɣal dima daɣen ɣer livre-agi, La belle vie, pardon, aux yeux du créateur, anda i theddreḍ daɣen ɣef l'enfance, ɣef l'adolescence. Donc, tkumasit kan deg les premières pages, deg wayen yerzan akka temẓi, imi d-teffɣeḍ, akken i qqaren, iɣeblan n ddunit, akken i qqaren iɣeblan n tuddar, iɣeblan n leɛruc, iɣeblan n twaculin. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ la question, l'organisation des chapitres, Mass Ḥalim Bahluli. Sur quelle base? Amek i txemmemeḍ i wakken ad torganiziḍ l'ouvrage-agi à tel chapitre? Acu ad tkumasit deg l'enfance, neɣ acu ad tkumasit deg l'adolescence, ur tkumasit ara deg les chapitres nniḍen? Est-ce que c'est voulu? Est-ce que c'est étudié? Neɣ est-ce que weḥd-s akka? Nekk mi ttaruɣ déjà l'ouvrage-nni, ttaruɣ-t les idées-nni, ttasent-d, c'est une dictée. Mačči d lḥaǧa ad d-ṭṭfeɣ s yiman-iw, c'est une dictée, kettbeɣ. Ccɣel usefru, adlis asefru, ccɣel c'est comme, akken s-qqaren, c'est un don de prophète. Amedyaz, nekk ccɣel n lwaḥi t-ketbeɣ. Kettbeɣ armi t-fukkeɣ. Voilà. D ayen yelhan. Ssin ɣer da, Mass Ḥalim Bahluli, ad neɛreḍ kan akken nkemmel akka dima amecwar-nneɣ s iseqsiyen deg idlisen-aya. Keččini, s timmad-ik, ahat widak ad d-ittmeḥsisen i tedwilt, ahat ad s-inin ma yella d lɛebd yeɣran, ur yeɣri ara, wacu niveau i yesɛa et tout. Nekk ɣur-i, je suis diplômé en TS en hygiène, sécurité et environnement. Voilà. I d acu i tḥemmleḍ ad teɣreḍ? D acu d idlisen i teɣriḍ? Nniɣ-as, à force de lire qu'on devient écrivain, qqaren s trumit. Ɣriɣ cwiya kan Mulud Ferɛun, par exemple, Émile Zola, Paulo Coelho, c'est un romancier. Voilà. Ayen yeɛnan la psychologie, le domaine psychologique, neɣ psychoanalytique, neɣ? Non, jamais ɣriɣ akken. Pourtant, d widak i d-tudert daya. Jamais ɣriɣ annect-nni. D ayen igerrzen nezzeh, nezzeh. Mass Ḥalim Bahlul, ad k-iniɣ tajmilt-ik d tameqqrant, ma tesɛiḍ kra n lḥaǧa ad tt-id-ternuḍ, même moyen, la disponibilité-ines akken d-tenniḍ? Voilà, dans les librairies, toujours deg Bgayet, Bgayet, Amizur, Leqṣer, yiwet Amizur, Leqṣer, Tizi Uzzu. Ma yella d isenfaren-ik, les projets-inek akka zdat, toujours la même version, c'est version bilingue, taqbaylit tarumit toujours. J'espère, ini ttayya tura akkenni. Akka ara qqimen, c'est-à-dire, tu vas pas changer, yeɛni, le style. Yezmer lḥal ala taqbaylit anglais, taqbaylit français anglais, c'est possible. Mais pour l'instant, kayen i xedmeɣ, xedmeɣ berbère français. Tamaziɣt tarumit. Voilà. D acu yelha daɣen, win ixeddmen daɣen lɛali daɣen, cwiṭ daɣen ad iṭleb cwiya, ɣas ulamma win i tessutreḍ akkenni ad d-ifk ṛṛay-is ur d-iqbil ara, yelha daɣen ad tessutreḍ wayeḍ, ini-as a Mass, win issnen, yernu yettcawar. Voilà, nekk akken i mmugeɣ. Ttḥibbiɣ nekki ad d-ikkes ḥedd une faute, ad d-ikuriji. Bac azekka ur tteqqaleɣ ara ɣur-s. Les prochains, ma qbel ad d-ssufɣeɣ, ad ḥufeɣ daɣen. Ma iɛawnen, ma d-ifken, ad d-ixdem la correction, par exemple. Donc, prochainement, ad ilin, inchallah, ad ilin disponible, quoi. Voilà, bien sûr. Et les ouvrages i d-tessufɣeḍ pour l'instant, c'est à compte d'auteur? À compte d'auteur, oui. Tanemmirt, Mass Ḥalim Baluli, tajmilt-ik d tameqqrant, akken nessaram afud igerrzen. Tanemmirt i Ɛetman Cerfa ɣer tmacinin, Lḥafiḍ Claṭar usufan tadwilt, ar ddurt i d-iteddun, ma irad waḥni, qqimet deg lxir lehna. Bye bye. Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? Anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun, iweznen imeslayen? Wi ẓran kra t-id-ḥkun, f lsas i bennun, s lwezn n lefḍ ɣlayen. Ufiɣ ccuɛara shen, f zzman ameɣbun, teɛreq-asen lhedra dayen. Ufiɣ ccuɛara shen, f zzman ameɣbun, teɛreq-asen lhedra dayen. Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? Asmi llan widak icfan, heddren s lmizan, kul awal deg-s leqniɛa. D Rebbi i sen-yefkan lfahm iṣeḥḥan, sefrun f ṭṭabiɛa. Zik isefra s imawlan, mačči d arway kan n wayen ixḍan ccariɛa. Zik isefra s imawlan, mačči d arway kan n wayen ixḍan ccariɛa. Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? Ẓẓiɣ leǧnan d imdewwer, u deg-s leɛwanṣer, aman-is d isemmaḍen. Ferḥeɣ yeǧǧuǧeg inewwer, taḥcict n leɛṭer, ṣṣifat mxalafen. Yiwen wass di Buǧamber, abruri s lečher, yezwi-yas iferrawen. Yiwen wass di Buǧamber, abruri s lečher, yezwi-yas iferrawen. Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? Ẓẓiɣ leǧnan d imceɛceɛ, igerrez iwenneɛ, kul lweqt s lfakya. Ṣeggmeɣ azafar ay yeḍbeɛ, iɣileɣ ad d-ifk nnfeɛ, ṣeggmeɣ-t ferseɣ-t s nniya. Yewwet-d wesyax axeddaɛ, kra din yeqleɛ, deg ixef-iw yura waya. Yewwet-d wesyax axeddaɛ, kra din yeqleɛ, deg ixef-iw yura waya. Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? Anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, anda-ken a wid yessefrun, yessnen ad arun? yessefru, anda ken-awi d yessefru, anda ken-awi d yessefru.